Ngo sin school gíyé, ngo ajon appíng gíngam dubo. Ngo atérong kapé gímapé duyen? Yampo ngom admission ti. Awa, ngo si édé mané mal dunganen. Ngo yampo nom admission piyé. Sir, ngo sé ngo ao sém admission pikol gídung. Édé tu ainé doyingé, okkom tan nok aminém kowa? Ngok aminém Puspa Mili émtak, sir. Nok bauké aminém ka? Ngok bauké aminém Jiten Mili émtak, sir. Ei, master sab, tu poto. Nokoja dé kowa. Oi, Apong kon buari. Ngok bau bí nokkodo ek dui bar ko apo tíngkap gíkkei bona. Odoi no ngoluk poriyal lok jat pipakka. Ei kowa tatgapto, nokko oko abbo sin kamang, oko poriyal sin kamang, jat sin kamang, émpilém nok aminém kebol Puspa. Supak lukuto, nok amin okko? Puspa. Jur boluto. Puspa. Sorry Puspa, ngo nom admission bilamai. Karon sé ngoluk school so abbo kamamílo admission é bilama.